Napi penyebab ampoq menu laloq entan tehukum lamun dengan ndeq gawe sembahyang? Napi basen ulama? Li'anna tariqas salati hayawanun ghairu muhtaram. Lantaran dengan saq tinggalan sembahyang nike adalah ndeq manusia sebenar basen ulama. Terus sai nike hayawanun ghairu muhtaramin, binatang saq ndeq terhormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'd. Al-mukarramun, dane-dane para pengelingsir, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, para pemuka agama, para asatidz, wabil khusus dane al-mukarram, akhinal kiram, Bapak Kepala Desa Durian beserta seluruh staf dan karyawan-karyawati Desa Durian, wabil khusus al-mukarram Bapak Ketua Panitia beserta seluruh anggota panitia pengajian Ramadan Desa Durian, wabil khusus al-mukarramun, dane-dane para bapak kepala wilayah atau bapak kepala dusun se-Desa Durian. Singkatnya, niniq mamiq sanak bije, jamaah bini ataupun jamaah laki saq tiang hormati. Pertama-tama, ngiring sareng-sareng bersyukur kepada sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur lain ten tiang sami saq masih teicanin pira-pira due nikmat, saq terutama nikmat sehat, kesempatan, nikmat umur dan iman. Sehingga lain bilang bian-bian mangkin niki, tiang sami pulih hadir, pulih rauh lain taoq saq mulia dalam rangka muzakarah ilmu, dalam rangka tuntut ilmu, saq lupa laloq kebeleq fadilah, lupa laloq kebeleq kelebihan, lupa laloq isiq kedue pahala. Lebih-lebih saq mun tengiring karyayang niki adalah sekeq pegawean wajib. Mumalik tengiring jalani lain bulan suci Ramadan. Napi dasar tiang matur maraq nika? Nika berdasarkan salaq sekeq manik Nabi disebut di dalam kitab Irsyadul Ibad. Napi basen Nabi, "Man taqarraba fihi bi khaslatin minal khairi Sai-sai mele perapet ediqen leq bulan Ramadan, isiq pegawean sunat, isiq sekeq pegawean soleh. Bener-bener saq mauq angen angkat dui leq serin langan, angkat sembelahan laiq tengaq langan saq kire-kire yaq bau tajoh batur lain. Sekedar tekemus laiq batur lain saq laiq bulan Ramadan nike. Sekedar tekaryayang sekeq pegawean sunat leq dalem bulan Ramadan nike. Kana kaman adda fariidatan fima siwah. Yaq tepaicayan isiq Allah Ta'ala pahale maraq kembeleq pahalen sekeq dengan saq karyayang pegawean fardu fima siwah, laiq luah bulan Ramadan. Sunat tebales teganjar isiq pahalen fardu. Ie laguq berembe lamun tegaweq pegawean fardu leq bulan Ramadan? Kelanjutan basen Nabi, "Wa man adda fihi fariidatan." Sai-sai gaweq sekeq pegawean fardu leq bulan Ramadan, maraq sekali pekaryan tiang pelungguh sami mangkin niki, saq nyengke laloq melinggih besile nyelepeq, jalani salaq sekeq ruan kewajiban, tianu kewajiban tuntut ilmu, napi basen Nabi, "Kana kaman adda sab'ina fariidatan fima siwah." Tiang pelungguh sami yaq teganjar, yaq tetumpaq, yaq tepaicayan pahale maraq pahalen dengan hadir ngaji leq taoq niki 70 kali leq luah bulan Ramadan. Jari sekeq fardu leq dalem bulan Ramadan nike tebales teganjar tupaq siq side Allah Ta'ala isiq pahale 70 kali ibadah pegawean fardu laiq bulan, laiq luah bulan Ramadan. Nikalah ruan kelebihan pengiringan tiang pelungguh sami laiq bian-bian mangkin niki. Mawanan nike ngiring bersyukur dengan sareng-sareng ucap kalimat alhamdulillah wa syukrulillah. Saq kedue, ngiring juaq sareng-sareng paos selawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie langan tiang sami buktian ediq. Nyataan ediq te bahwe tiang sami niki tetu jatin umat saq sanget siq tunah kangen Nabi. Cinta kasih ojok Nabi. Melalui bacaan selawat nike ie langan tiang sami buktiang ediq bahwe tiang sami niki adalah tetu jatin umat saq lobe siq tetunah kangen Nabi. Nah, laguq lamun yaq tebandingan penunah pengangen Nabi tipaq tiang pelungguh sami, bekeq penunah pengangen tiang sami saq tipaq Rasulullah, mule ndeq doang iaq iniq bedait. Kembeq? Lantaran isiq jaoq loq bede. Sehingga sekirane yaq teumpamaan kebeleq penunah pengangen Rasulullah tipaq tiang sami selaku umat, bekeq kebeleq penunah pengangen tiang sami tipaq Rasulullah. Leq mina maraq tadah tiang sami saq telep gading ime niki laiq aiq segare. Mun tengiring angkat, tetesan aiq saq teriq oleq gading ime tiang sami niki, ie ukuran penunah pengangen tiang sami selaku umat tipaq Nabi. Aiq segare nike ie ukuran penunah pengangen Rasulullah tipaq tiang pelungguh sami. Nike ukuran. Hal nike araq kenyocokan silaq. Kadang lamun tebaca selawat tiraq laiq inggas sembahyang saq leq gading te masing-masing. Kadang araq kesan tebaca selawat solan tekeleleq-leleq. Solan te saq laung untik-untik ruan naik ime naik. Padahal penunah pengangen Nabi, loban laloq siq beleq tipaq tiang sami. Laeq sekeq jelo, Rasulullah parkin siq malaikat Jibril. "Ya Rasulullah, araq titipan salam oleh Allah Ta'ala." "Apa isin salam Allah Ta'ala, wahai Jibril?" "Isin salam Allah Ta'ala, ya Rasulullah, tetawar side telu hal." Pertame, tetawar side siq Allah Ta'ala adeq side saq, lamun side kayun yaq ndeq pinaqan sekeq kerajaan saq paling beleq di atas dunie, mu pelungguh de langsung yaq jari raje penguase kerajaan. Kedue, yaq ndeq pinaqan lamun side kayun sekeq dengan nine saq paling inges, yaq jari pendamping irup pelungguh de kaji, ya Rasulullah. Ketelun, yaq side tepinaqan tejarian Gunung Uhud jari tumpukan emas selapuq. Napi basen Nabi? Meneng Nabi waktu nike. Suahan saq ngoneq meneng, kemudian Nabi bejawab, "Wahai Jibril, selapuq penawaran Allah Ta'ala saq baruq ndeq araq mung kemeleq, ndeq araq mung keharepan. Cuma enggaq tunasang ojok Allah Ta'ala, araq sekeq." "Napi nike, ya Rasulullah?" "La ardhan wa wahidun min ummati finnar." Tunasang ojok Allah Ta'ala, eraq leq jelo kiamat, ndeq mbai araq sekeq langan laeq umat ke saq yaq tame nerake. Nike ruen kebeleq. Penunah pengangen langan leq Rasulullah, Pak Jam. Laguq araq kesen mal atur tiang saq baruq. Kadang enggas bace selawat sambil tebejoraq. Ndeq araq ruen takzim. Kuleq langan laeq Rasulullah saq loban laloq kebeleq penunah pengangen langan leq tiang pelungguh sami. Para jamaah senamian, teriring harapan mudah-mudahan laeq enten tiang pelungguh sami saq termasuk insyaallah langan laeq umat saq tunah kangen beliau leq jelo kiamat eraq. Tiang sami mauq iring Nabi leq dalem surge saq sekeq. Lantaran basen Nabi leq dalem sekeq hadis tersebut dalem kitab Muhtarul Ahadisun Nabawiyah, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Sejatin sekeq dengan senuq eraq leq jelo kiamat. Eang toloq, bekeq sai saq mun tunah kangen leq atas dunie mangkin niki. Mawanan nike ngiring paos selawat dengan ucapan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli alaihi wasallim." Para jamaah senamian, pengajian telaiq bian-bian mangkin niki maraq sekali tema saq mun tiang teicanin isiq panitia pengajian, yaq tengiring bahas masalah syarat wajib serta syarat sah sembahyang. Nah, laguq due langan laeq tema nike, lamun ndeq bahas selapuq jaq uli. Ngoneq laloq Isya, insyaallah ndeqman napi. Mawanan nike tiang singket pembahasan untuk mangkin niki. Ya, tengiring bahas tema pertama juluq, yanu syarat wajib langan laeq sembahyang saq lime waktu juluq. Ngiring awali pengajian laeq bian-bian mangkin niki siq salah sekeq hadis Nabi saq tesebut di dalam kitab Irsyadul Ibad. Napi basen Nabi, "Awwalu maftaradallahu ala ummati as-salawatul khams." Sembahyang, ibadah saq pertame kali tewajiban siq Deside Allah Ta'ala tipaq umat ke, basen Nabi. Pegawean saq pertame kali teparduan siq Allah Ta'ala tipaq umat ke, basen Nabi. As-salawatul khamsu, yanu sembahyang saq lime waktu. Nika siq keistimewaan sembahyang saq lima waktu nika. Sembahyang saq lima waktu nika kewajiban isiq Allah Ta'ala. Laiq waktu Rasulullah masih ngadeg laiq Mekah. Suahan saq 10 taun 3 bulan, Rasulullah tenobatan sebagai utusan, telantik sebagai utusan. Ia taq mulai kewajiban karjayang sembahyang saq lima waktu. Berbeda lamun ibadah-ibadah lain. Maraq enten ibadah puasa umpama. Ibadah puasa nika tao mulai kewajiban sida-sida Allah Ta'ala adalah suahan Nabi hijrah ojok Madinah. Rasulullah nika ngadeg leq dunia 63 taun. 53 taun Nabi ngadeg leq Mekah. Nah, laguq selama 53 taun nika, Nabi ndeq sempat, ndeq nuah karyayang puasa Ramadan. Napi penyebab? Lantaran selama laiq Mekah Rasulullah ndeq neman araq perintah puasa Ramadan. Hijrah ke Madinah. Laiq taun pertama suahan ngadeg leq Madinah Rasulullah pun ndeq neman dateng perintah puasa. Andin ndeq bulan Sa'ban, tahun kedua saq ngadeg Nabi leq Madinah, ia tao dateng malaikat Jibril jauq perintah Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Nah, sangka oleq taun kedua saq ngadeg laiq Madinah lah, ia oleq mulai karyayang puasa isiq Nabi sampai tegadingan umur siq Allah Ta'ala. Nah, sangka Rasulullah nika selama ngadeg leq dunia, sekedar sempat karyayang puasa Ramadan, siwaq Ramadan. Laguq saq siwaq nika doang, sekeq Ramadan saq sampurna 30 jelo. Baluq Ramadan reten kurang 29 jelo. Napi hikmah? Hikmah adalah adeq saq araq lain tengiring beselanggah. Adeq saq araq lain tiang sami mangkin ngiring betegen apabila laiq sekeq taun puasa tiang pelungguh sami kebetulan saq kurang. Nika hikmah. Sembahyang jaoq sendeqman kewajiban siq Allah Ta'ala. Wa awwalu ma yurfa'u min a'malihim as-salawatul khamsu. Basen Nabi. Kemudian Nabi bemalik, amal ibadah umat ke saq pertama kali niaq tangkat adalah sembahyang saq lima waktu. Sangkaq lamun amal ibadah puasa tiang sami, haji, umrah, zakat, sadaqah tiang sami nika bareh terunguq suahan saq bih tangkat amal ibadah sembahyang pelungguh sami. Nika entan saq keistimewaan laloq sembahyang saq lima waktu. Nah, cuma kelueqan langan laiq manusia saq kadang lali langan leq sembahyang saq lima waktu nika. Bendil-endilan. Apabila dengah dengan ngebang kadang malah ngerumun. Ngerumun kadang. Karun saq ngebang dengan setiaq ni sutiran makun tendeqman selesai. Karun saq ngebang dengan setiaq ngeni ndeq neman lebih nambah. Nika biasa nemun bos-bos makun nika. Jadi saq jari sasaran adalah buruh. Padahal dengan ngebang ndeq naraq salah. Laguq nika dah due entan desaq. Jari manusia saq memang masih beleqan dunia tisiq tesaq inget, uleq nojok kebutuhan akhirat. Wa awwalu ma yus'aluna min a'malihim as-salawatul khamsu, basen Nabi. Saq ketelu. Saq pertama kali yaq teketuanan langan leq amal umat keraq leq jelo kiamat adalah sembahyang saq lima waktu. Ndeq neman yaq teketuan puasen tiang sami, ngajin, sadaqah, umrah, hajin tiang sami nika ndeq neman teketuan lamun ndeqman selesai tenilai, tehisab masalah sembahyang. Apabila sembahyang nika solah, Selapuq amal saq lainan ndeq perlu teperiksa. Tanggep solah, insyaallah. Apabila sembahyang nike lengeq, amal saq lainan pun ndeq perlu teperiksa, selapuq tanggep lengeq, insyaallah taala. Nah, sangka sembahyang nike terhadap amal ibadah saq lainan ndeq mina maraq ate terhadap seluruh anggota raga awak tiang ibu sami. Lamun aten sekeq dengan nyengkal kerukut, kerukut aten sekeq. Oleq sebeng, oleq ndeq demen teleq. Bucung bajuq saq ndeq ie. Lamun aten nyengkal kerukut. Lamun tekewaq kadang iniq nyurak nyaeq nyempet-nyempeti. Tesuruq isiq selakiq semaman pinaq kupi kadang salaq isiq gulaan semaman. Sie gelas. Kembeq aten nyengkang. Cobaq saq tegetuk kemalang siq semaman, kadang iniq ngetik ngae. Ape jaq side, ndaraq masalah, tengetuk, begetuk-getuk. Uni, aten nyengkang. Ndeq mina maraq entan sembahyang. Apabila sembahyang sekeq dengan lengeq, milu ibadah-ibadah saq lainan lengeq. Ndeq mina maraq dengan saq baruq milu ruah, raos, tindak tanduk, tingkah laku. Milu lengeq apabila aten nyengkal kerukut. Sebalik, apabila aten sekeq dengan nyengkal laloq solah, tekewaq demen tekewaq. Ruan kadang demen teserep, kemus doang. Angguq lamun de kemus doang, sedate-date jaq lain cerite ne. Suruq pinaq kupi siq semaman, maiq rase. Yau, kemaiq rase no kopi seni jaq dinda. Yen tan kupi tebuat isiq cinta dan kasih sayang abang muni. Masya Allah. Kembeq nampuq maraq nike, nike bagus anget. Malem Jumat ndeq jari tegetuk siq selakiq. Malah nia, "Bang, malem Jumat sekarang." Kembeq nampuq maraq nike, kene sebab ate nyengke solah, ndeq mina maraq sembahyang saq solah, selapuq amal ibadah saq lainan pun milu solah. Nike kelebihan solah. Para jamaah senamian, nah, laguq saq perlu tiang pelungguh sami ilingan. Leq dalem desaq karyayang sembahyang saq lime waktu nike, sampunan desaq cuma bermodal milu-miluan laiq jaran dengan, laiq enten dengan. Tengiring jalani sembahyang saq lime waktu nike, adeq saq berdasarkan ilmu pengetahuan. Lantaran kembeq? Senugaq ibadah saq tegawe, laguq ndeq tedasari isiq ilmu pengetahuan, laguq mun dasari isiq milu-miluan jaran dengan. Napi basen Imam Ibnu Ruslan dalam kitab Zubad, ibadah dengan nike mardudatul la tuqbalu, ndeq niaq teterimaq siq Allah Taala. Wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu, setiap dengan saq gawe ibadah, nah, laguq bi ghairi ilmi, ndeq tedasari siq ilmu pengetahuan, a'maluhu, amal ibadah dengan nike mardudatun, tetolak siq Allah Taala. Napi kenan tetolak? La tuqbalu, ndeq doang yaq teterimaq amal ibadah dengan nike. Para jamaah senamian, ngiring mulai dan bemateri. Wa syaraitu wujubis salati salasatu asya'a. Basen Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, syarat ampoq wajib sekeq dengan gawe sembahyang, adeq naraq laiq dengan nike telu hal. Sekeq doang ndeq araq langan leq saq telu nike, ndeq leman wajib sekeq dengan naeq gawe sembahyang. Napi saq telu? Saq pertame adalah al-Islamu, Islam. Saq wajib jalani sembahyang saq lime waktu dengan Islam. Napi penyebab ngampuq tiang sami tewajiban gaweq sembahyang saq lime waktu? Lantaran sembahyang nike ie teken siq agame, ie uleq tiang sami yaq teaku, tekene, takui sebagai dengan saq kenaq agame, apabile kenaq enten tekaryayang sembahyang saq lime waktu. "As-salatu imaduddin," basen Nabi, sembahyang senu adalah teken agame. "Faman aqamaha faqad aqamaddin." Sai-sai jalani sembahyang saq lime waktu, berarti nyengke lalo pekenaq dirian agame. "Wa man tarakaha," sai-sai ndeq gaweq sembahyang saq lime waktu, berarti dengan senu faqad hadamaddin, dengan senu nyengke lalo sedaq agame. Basen. Ye laguq araq naen dengan ndeq sembahyang, padahal Islam unin ngaku. Apabila araq sekeq dengan saq kenadin Islam, laguq masih ndeq cara gaweq sembahyang, terserah apakah kanda sebab males ampoq ndeq sembahyang, apataq lagi kanda sebab ndeq yakin sembahyang nike berukum wajib ampoq ndeq sembahyang, nike araq aturan lain agame. Dengan nike halal darah, basen Imam Ibnu Hajar. Sai-sai ndeq sembahyang saq lime waktu, dengan nike basen Ibnu Hajar adalah manusia halal darah. Napi kenan halal darah? Halal darah bukan berarti kanggo ndeq iu pe, bukan. Bukan berarti reget ising kanggo nteaq kanduq, bukan. Maknan halal darah lain dengan saq ndeq sembahyang nike adalah kanggo temateq. Napi basen Imam Ibnu Hajar? "Wa yuqtalul muslimul mukallafut tahiru haddan bi darbi unuqi." Kanggo temateq lain dengan Islam saq uwah balik, berakal, suci langan leq haid bekeq nipas, leq enten saq temateq nike haddan, sebagai had, sebagai hukuman lain dengan nike. Berembe enten yaq tahan, berembe enten yaq tuhum, bi darbi unuqi, dendeq tembak enten, basen Imam Ibnu Hajar. Kembeq wahai Imam Ibnu Hajar, jelas belum mati. Dendeq galah enten, basen Imam Ibnu Hajar, kembeq. Biase nu, ndeq saq parah loq ruan. Terus nunasan berembe yaq ngente wahai Imam Ibnu Hajar, yaq temateq dengan saq ndeq sembahyang, bi darbi unuqi, gorok nganjeng manusia senu, basen Imam Ibnu Hajar. Gorok nganjeng. Nah, laguq syarat napi, lamun ndeq sembahyang, kemudian in akhrajaha amidan in kana kaslan ma'a i'tiqadi wujubi. Apabila dengan setia ndeq sembahyang sengaja sampai lebih waktu, kemudian ndeq enten saq ndeq sembahyang kanda sebab males. Mun teketuan berembe nyampe ndeq sembahyang kan. Males kuah udi. Wajib ndeq sembahyang, wajib sembahyang. Masih ndeq araq keyakinan dan sembahyang nike wajib. Laguq males nggaweq sembahyang. Kanda sebab saq males sehingga ndeq nggaweq sembahyang sampai lebih waktu. Sunat langan lain pemimpin taoq dengan nike lalo boyaq warga. Yang kembe suruq e tobat. Apabila ndeq pede tobat, ie taoq tegorok nganjeng, basen Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Ngorok nganjeng. Ya laguq ite kembe terus, ulit langsung Senopati, bokos, sembahyangan. Mahkamah lain mahkamah dengan Islam. Kembe lantaran status masih berstatus jadi dengan Islam. Nike saq pertame betul. Berbeda malik apabila araq sekeq dengan ndeq sembahyang dengan sengaja. Waktu teketuan isiq kadusen, kembe nampun ndeq sembahyang side amaq, bilin kuah ndeq sembahyang. Ya laguq side isiq neneq sembahyang senu ndeq cara wajib. Unin. Napi basen Imam Ibnu Hajar? Aruan becak manusia seno entani ime bekeq nae. Lamun wah tesuruq tobat ndeq mele. Suruq ucap dua kalimah syahadat ndeq mele. Aruan becangmu gorok. Bidarbi unuqi, dengan jalan tesembelih belong. Suahan mati. Dendeq pandi, dendeq bokos, haram sembahyangan. Serta ndeq tekanggo makaman, lain pemakaman dengan Islam. Kembeq lantaran leq enten saq kena sembahyang saq lima waktu nika ndeq berhukum wajib, nika wah pinaq dengan nika berubah posisi status jadi dengan kafir. Maka laguq nulung kekejem dan dihukum dengan sampai gorok, enton nengkerok bae. Risiko. Napi penyebab ampuq menu laloq enten tehukum lamun dengan ndeq gawe sembahyang? Napi basen ulama? Li'anna tariqas salati hayawanu ghairu muhtarami. Lantaran dengan saq tinggalan sembahyang nika adalah ndeq manusia sebenar basen ulama. Terus sai nika hayawanun ghairu muhtaramin, binatang saq ndeq terhormat. Nah, sangka sebut di dalam syarah Safinatun Najah, araq enam urutan binatang saq ndeq terhormat. Pertama, tarikus shalah, dengan saq ndeq gawe sembahyang. Kedua, wazina muhsanun, dengan saq berzina muhsan. Napi aran berzina muhsan? Dengan toaq, bekeq toaq berzina. Umur 8 taun nine, saq mamang umur 9 taun, murim berzina. Padahal mati karing seberaq, masih berzina. Zina muhsan itu barang. Termasuk binatang yang gair muhtaram, ndeq terhormat. Ketelun, wal murtaddu, dengan Islam saq sugul oleh agama Islam. Murtad. Keempat, wal kafirul harbi, dengan kafir saq munsuhi Islam. Kelima, wal kalbul aqur, basong galak. Saq keenam adalah wal khinzir, babi. Nah, mu coba tiang pelungguh sami perhatian mangkin. Oleh saq enem binatang saq ndeq terhormat niki, manusia saq ndeq sembahyang justru toloq lain nomor sekeq. Napi makna nika? Makna adalah dengan saq ndeq gawe sembahyang, padahal kena dini Islam, dengan nika masih lebih hina terbanding isiq bawi bekeq basong. Nika makna. Kaq wajar lamun ya tehukum dengan jalan hak, bidarbi unuqih, dengan jalan tesembelih. Lantaran termasuk binatang saq ndeq terhormat. Andin araq sekeq dengan ulahan pemisah. Kebetulan leq julun taraq aiq, araq sember kodeq. Ulahan siq dengan saq ndeq nyeke sembah, dengan saq ndeq cara sembahyang ulahan. Mai kembeq kene ngai semeton melet loq nginem. Unin dengan saq ndeq sembahyang niki. Mu dateng dengan jauq sempin, mele pinem sempin. Mai kembeq kene ngai juluq tie siq kepinem sempin. Napi basen agama? Haram tebing dengan manusia saq ndeq sembahyang nika, araqan tebing sempin nika ya inem aiq saban. Kembeq lantaran lamun sempin nika jelas-jelas teparan aran hayawanul muhtaram, hewan saq terhormat, sementara dengan ndeq sembahyang nika wah tetamaq ni siq agama ojok binatang saq ndeq terhormat. Para jamaah senamian, baruq tiang matur bahwa syarat wajib sembahyang saq pertama adalah Islam. Nah, sangkaq berbeda lamun dengan kafir. Dengan kafir nika ada dua penyebab. Pertama kafir asli, saq kedua kafir murtad. Fa ammal kafiru fa in kana kufruhu asliyan. Adapun lamun dengan kafir, laguq dengan kafir saq asli. Napi teparan aran kafir asli? Dengan kafir saq oleq papuq baiq nuq kafir selapuq. Nika dengan kafir asli. La tajibu alaihi shalah, ndeq wajib sembahyang lengan leq dengan kafir. Napi penyebab ndeq wajib? Li'annaha la tasihhu minhu. Lantaran limaq neq gawe siq dengan kafir sembahyang nike, toh juaq ndeq ne sah. Napi penyebab ndeq sah? Li'anna shalata tahtaju ila niyah. Lantaran sembahyang nike butuh ojok niat. Senugaq pegawean dengan Islam, saq butuh niat, saq wajib niat, ndeq ngesah tegawe isiq setiap dengan kafir. Sangkaq lamun pandiq mayit kan ndeq wajib niat kanggo tepandiq dengan Islam siq dengan kafir. Peruduq mayit napi hukum? Sunat. Pandiq mayit napi hukum? Wajib. Pandiq wajib, pandiq mayit ndeq wajib niat. Peruduq mayit wajib niat. Dengan kafir kanggo ya pandiq mayit dengan Islam. Laguq ndeq kanggo peruduq mayit dengan Islam. Kembeq nampok kanggo pandiq mayit dengan Islam? Lantaran pandiq mayit nike ndeq butuh ojok niat. Adapun peruduq mayit nike wajib hukum niat. Kan ndeq naraq misal sekeq dengan Islam bersahabat laluq bekeq dengan Kristen, bekeq dengan Hindu misal, mu tebait umur saq Islam nike, mu belakoq dengan kafir saq sahabat nike kene, mai bekeq aku pandiqang kemu anak amaq e baiq. Patuh laloq, ngiring ngebeng, sah hukum pemandian dengan kafir. Walaupun saq mu pandiq adalah dengan Islam. Napi penyebab maraq atur tiang saq baruq? Lantaran pandiq mayit nike ndeq wajib hukum niat. Wala yajibu alaihi qada'uha idza aslama. Ndeq wajib hukum dengan kafir apabila tame Islam, ya qadha sembahyang saq ndeq nuah gawe seleman kafir. Sekeq dengan kafir tame Islam suah 80 taun kafir. Ane kembeq ajah ke Islam tati unin tekene misal langan leq tiang pelungguh sami. Pire taun jaq kafir amaq? 80 taun. Ngiring aruan ajah Islam. Ini paya-paya peleger ya. Oh, lamun 80 taun jaq wah. Ndeq nde tampun side amaq ni, nde tame nerake doang. Ndeq ne same. Apabila dengan kafir tame Islam, ndeq wajib qadha puase. Seleman saq ndeq puase 80 taun. Ndeq wajib kadaq sembahyang seleman saq ndeq sembahyang seleman irup 80 taun nike. Kembeq nampun ndeq wajib qadha puase apabila tame Islam? Kembeq nampun ndeq wajib qadha sembahyang apabila tame Islam? Takhfifan lahu. Nike basen dalam kitab niki. Sebagai bentuk keringanan laiq dengan kafir niki. Namun dalam kitab basen Imam Ibnu Hajar dia berbahasa targhiban lahu. Ade saq seneng dengan kafir tame Islam. Yuk coba bae mangkin. Tame dengan kafir misal jok Islam, side ajah ke Islam. Pire taun dah Islam side amaq ni? Wah, 80 taun. Oh, lamun side tame Islam nane, wajib side kadaq sembahyang 80 taun. Wajib side qadha puase 80 Ramadan. Ape unin? Ndeq kekenjaq menu de tame Islam. Kembeq? Lantaran berat. Nah, sangkaq ie awinan Allah Ta'ala, agame ndeq wajiban dengan kafir saq tame Islam, eaq qadha puase, eaq qadha sembahyang seleman saq ndeq wah gawe seleman kafir. Bahkan Allah Ta'ala bemanik di dalam Al-Quran, "Qul lilladzina kafaru, qul lilladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf." Wahai Muhammad, baraq dengan kafir apabila sungguh oleh agama kafir ojok Islam, baraq enten seluruh dosa salah wah jaq ampun, wah jaq ampunan malik Allah Ta'ala. Nike ruang kelebihan lamun dengan kafir tame Islam. Nah, sangkaq ie taoq kadang terupe manusie saq ndeq wah sembahyang besendari. Sembahyang ndeq nuah, puase ndeq nuah, berhaji ndeq nuah. Laguq tame surge. Sai nike? Dengan saq nun tame Islam, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mutebait umur siq Allah Ta'ala. Dengan nike ie saq umpul-umpul ngeq tame surge bi ghairi hisab. Kelebihan dengan temisaq. Jadi lamun kafir asli ndeq wajib qada puase. Lamun tame Islam ndeq wajib qada sembahyang. Berbeda lamun kafir sebab murtad. Lamun dengan murtad, ie aran paling jahat manusia dengan murtad. Murtad nike maknan dengan saq sugul oleq Islam ojok agame lain. Napi penyebab dengan iniq murtad? Penyebab utame lemah iman sebenarnya. Kemudian masalah enten saq miskin atau karena mengharapkan jabatan atau lantaran tertarik siq sekeq dengan nine, nike jaq posisi kedue taoq. Saq tentuan adalah iman. Berembe-rembe kejeleng dengan Islam. Laguq apabila kuat iman, mule ndeq doang ie tukah agame ojok agame lain. Berembe-rembe kemelet engkeq sekeq jabatan siq dengan Islam. Laguq lamun ie tetukah agame siq jabatan nike jaq laguq kuat iman, araqang kejari amaq kangkung dengan biase laguq beriman. Nike iktiqad. Berembe-rembe kesereq engkeq siq dengan saq beriman, sekeq dengan nine kafir saq mben inges, mben sugih, anak pejabat, laguq lamun kuat iman, araqang mauq manusie dengan nine saq lengeq, bireng, lengeq, miskin, laguq beriman. Jadi faktor utama adalah iman saq kurang, ampoq niniq dengan murtad. "ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن." Malik Allah Ta'ala. Wahai dengan Islam mame, dendeq bae merariq bekeq dengan nine musyrik. Kecuali lamun wah beriman. "ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم." Budak bireng maq ruang kebuneng. Mben lengeq, mben miskin, laguq beriman. Ie lebih solahan laiq kamu, wahai dengan mame beriman, ketimbang nine inges, sugih, bedoe jabatan tinggi, laguq anuq musyrik. "وإن أعجبتكم," sekalipun ati angen tertarik isiq nine senu. Nike malik Allah Ta'ala. Yang tepelihara siq Allah Ta'ala. Adeq saq iman nike tetep sampai akhir umur. Jaran nikmat paling beleq nikmat niki. Napi bahasan Sayyidina Umar? "تمام النعمة الموت على الإسلام والإيمان." Nikmat saq paling beleq adalah apabila sekeq dengan tebait umur dalam keadaan Islam, dalam keadaan bela banten iman. Lantaran kembeq? Iman nike ie asasus salamah, basen ulama dalam kitab Tanwirul Qulub, merupakan dasar sekeq dengan ie bau selamet eraq leq jelo kiamat. Ie selapuq saq nangis laloq laeq Rasulullah waktu saq tegadingan umur mamiq Said Abu Talib. Bait umur dalam keadaan kafir, kembeq? Lantaran wah ndeq kedaot tulung weh amaq Said kok. Isiq saq ndeq bait umur dalam keadaan beriman. "فأما المرتد فتجب عليه الصلاة والقضاء بلا خلاف إذا أسلم تغليظا عليه." Berbeda lamun dengan murtad. Selaman sekeq dengan saq murtad laiq agame baru, nike wajib gaweq sembahyang. Nah, laguq andeq gaweq sembahyang waktu dalam agame baru, ndeq ne sah. Kembeq? Isiq saq dalam keadaan murtad. Isiq saq ndeq sah tegaweq waktu murtad, wajib lemaq apabila tulak ojok Islam malik ie qadha sembahyang selapuq selaman murtad. Wajib mengqadha puase selapuq selaman murtad. Tulak dengan senu umpamen ojok Islam. Pire taun de murtad side? Uli 50 taun ke murtad ni. Oh, lamun menu, wajib hukume qadha sembahyang saq 50 taun. Wajib hukume qadha puase saq 50 Ramadan. Wajib hukume sugulan zakat fitrah saq 50 gantang. Yo akaq menu lalu taghlidzan alaih, yen tentu pejerih manusia saq murtad, adeq jerih permainan agama Islam. Al Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam adalah agama saq paling tinggi, ndeq doang araq agama saq yaq bau lebih tinggi oleh Islam. Nika perbedaan antara kafir asli beke kafir murtad pun teparan. Ika syarat sembahyang saq pertama, al-Islam. Kedua, wa mukallafin. Syarat wajib sembahyang saq kedua adalah adeq dengan nika wah mukallaf. Napi makna mukallaf? Dengan nika balig berakal. Kalau mun wah balig bije jarin seleq bale berarti wajib wah teperintah tesuruq karyayan gawe sembahyang. Napi siq tadoq bije jarin tebalig. Lamun penandoq dengan-dengan laeq waktu tiang masih kodeq tiang beda beke penandoq agama. Lamun penandoq dengan-dengan toaq saq laeq waktu tiang kodeq tiang, lamun ganti araq kanak celolo jerikan balig unin. Jerikan doang celolo balig kan. Beterus lamun selanan solah rapi, oh balig kanak saq. Padahal ndeq menu ukuran balig dalam konsep agama. Napi jari ukuran balig lamun konsep agama? Pertama, lamun laeq dengan kanak nina kanak mama adeq berumur 15 tahun. Lamun laeq nina kadang ini apabila wah tedait isiq haid. Nina biasa tedait isiq haid laeq waktu berumur 9 tahun. Atau terjadilah mimpi basah antara kanak dengan nina ataupun dengan mama. Bila terjadi hal nika, baru ente anggap balig isiq hukum agama. Nah, sangka isiq saq syarat wajib saq kedua, harus wah balig berakal dengan ampuq wajib sembahyang. Wa amma sabiyyu wa man zala aqluhu bijununin aw maridin fala tajibu alaihi. Adapun lamun kanak kodeq, kanak jogang atau dengan saq jogang, baik jogang nika kena sebab telang akal atau kena sebab sakit, ndeq kewajiban langan leq kanak kodeq nika dengan saq jogang, ya jalani ibadah sembahyang saq lima waktu. Napi dasar hukum? Nika berdasarkan hadis Nabi di dalam segi hadis, Nabi manik Nabi, "Rufi'al qalam an salasin." Ndeq nyaq tetulis isiq malaikat oleh telu macam manusia. "Anin naimi hatta yastaiqidha." Lamun tiang pelungguh sami nyengkaloq mensare. Lamun dengan nyengkaloq mensare dimaq nyempet dan nyempetik, nyenyumpak nyenyaeq macam sedan ndeq cara berdosa. Lamun dengan nyengkaloq mensare mungigo ngeremon seang seninan ndeq jatuh seang. La yaqa'u talaqu, ndeq bau jatuh hukum seang. Napi penyebab ampuq ndeq bau jatuh hukum seang? Lantaran isiq saq ucapan dengan saq nyengkaloq tindoq pirem nika adalah dalam keadaan ndeq sadar. Kapik-kapik deq jamaq lagi saq girang ngeremon. Araq dengan mama saq kadang ngeremon apa saq mung gawe kenjelun. Duit. Bare papah saq ngerayu luah. Bikik dengan nilai lain, mun dekan tindoq kemalem bikik sebini, mung ngeremon, mung ngerayu, dong tekepang. Lamun kanak kodeq dengan jogang, ndeq wajib gawe puasa. Napi dasar? Nah, manik Nabi saq baru, "Rufi'al qalam an salasin." Ndeq tecatet telu kelompok manusia basen Nabi. Saq pertama adalah an-naimi hatta yastaiqidha. Anin naimi hatta yastaiqidha. Dengan saq pirem sampai ngese. Saq kedua, wa anis sabi hatta yahtalima. Kanak kodeq sampai balig. Saq ketelun, wa anil majnuni hatta ya'qila. Dengan jogang sampai sadar atau sampai berakal malik. Nah, laguq walaupun jaq ndeqman wajib sembahyang bija jarin cangkul. pelungguh sami. Agama sanget siq suruq tiang pelungguh sami saq bedoe bija jari. Napi basen Imam Ibnu Hajar, "Wa yu'maru zu siban." Dengan saq bedoe bija jari harus suruq bija jari berajah gaweq sembahyang, berajah gaweq puase. Napi sai saq wajib besuruq nike? Ay yajibu ala kulli min abawaih. Saq wajib nike adalah setiap dengan toaq, terutama amaq. Wajib pensuruq bijen berajah sembahyang. Lebih-lebih berumur 7 taun. Apabila berumur 7 taun, aruan suruq berajah. Lamun ndeq mele waktu 7 taun masih naraq dan temakpu siq agama. Nah, laguq apabila wah berumur 10 taun kanak nike, mun ndeq mele gaweq sembahyang, napi basen agama, empuk. Nah, laguq tetep ndeq dalem desaq ngempukan nike adalah darban ghaira mubarrihin wujuban. Adeq tengempukan dalem keadaan ndeq sampe sugulan darah. Napi penyebab ampoq perlu didik bija jari tuleq masih ndeq mambalik iaq jalani sembahyang? Hikmah adalah zalikat tamrinu alal ibadah liyata'awwadaha fala yatrukaha. Nike sebagai latihan dari bija jari tiang pelungguh sami, dendeq saq lemaq suah beleq biase ndeq gaweq sembahyang. Jadi lamun wah uleq kodeq, uleq tetep karyayang sembahyang, gaweq sembahyang terlatih bija jari tenike, insya Allah suah beleq lemaq terlatih kanak nike ndeq doang mele tinggalan sembahyang saq lime waktu nike. Nike hikmah sehingga agama sanget isiq besuruq berembenten adeq saq uleq kodeq, uleq tengiring jagaq pendidikan bija jari, terutama masalah sembahyang saq lime waktu. Waktu masih karing 8 menit, tiang selesaian dulu saq ketelu. Saq ketelu syarat wajib sembahyang, tahirin anil haidi wan nifas. Adeq dengan nike suci uleq haid bekeq nifas. Nah, laguq niki jaq berlaku khusus untuk jamaah bini. Wala tajibu ala haidin wa nufasain, ndeq wajib hukum sembahyang laeq dengan nine saq haid ataupun dengan nine nifas. Napi penyebab? Li'adami sihatiha, lantaran lamun dengan nike haid, dengan nike laloq nifas, berarti dengan nike ndeq nike laloq sehat. Nah, sangkaq ndeq kanggo sembahyang. Adeq sembahyang berembe? Haram hukum. Ndeq wajib qadha lemaq, wala qadha alaihima, ndeq wajib qadha laeq dengan saq ndeq sembahyang kande sebab haid, ndeq sembahyang kande sebab nifas. Laguq nike sembahyang. Lamun puase berembe? Wajib qadha lamun puase, walaupun ndeq puase nike kande sebab haid atau kande sebab nifas. Napi dasar hukum? Nike berdasarkan hadis Aisyah radhiyallahu anha saq tersebut di dalam kitab Al-Muhazzab karangan Imam Syafi'i. Napi basen Siti Aisyah, "Kunna nu'maru biqadha'is saumi, la biqadha'is shalah." Aku bekeq sebiniq-biniq Nabi saq lainan, apabila engke haid leq bulan Ramadan, saq mun teperintah ya qadha isiq Nabi, cuma teperintah qadha puase Ramadan doang, laguq ndeq teperintah ya qadha sembahyang. Para jamaah senamian, nike telu langan laeq syarat wajib sembahyang. Ngiring simpulan juluq sendeqman terutama ojok Bahtsul Masail. Saq pertame, adeq Islam. Saq kedue, adeq mukallaf. Napi makna mukallaf? Adeq uwah balig berakal. Saq ketelu, adeq suci oleh haid dait nifas. Atas perhatian pelungguh sami, mohon maaf atas segala kekurangan. Aqulu qauli hadza fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.